Pavli, poď. Poď, Saška, poď. Poza kolík. Poď, Livka, poď. Spomal si. Poďme, Kika, poď. Dobre. Poď, Ninka, poď. Skrca. A bež. Romanka, videla si, čo bude robiť? Poď, Eliška, poď. Hop. Poza kolík. Poď, Zojka, poď. Tak, pekne, spomal si. A bež, poď. Poď, Vava, poď. Poď, Valeska, poď. Poza kolík. A Kvetka, Val. Poďme. Super. Zapoj tú prúdnicu.